Idza ammanal imamu fa'aminu. Kalau imam mengucapkan amin, maka ikutlah kamu wahai makmum mengucapkan amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak boleh, imam belum. Ini itu mesti paham hadis. Idza ammanal imam, imam dulu kata amin, baru makmum boleh amin. Boleh? Okey, kita ulang balik. Untung tak dalam sembahyang. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu baru betul. Idza ammanal imam fa'amin. Kalau imam sudah mengatakan amin, barulah makmum ikut mengatakan amin. Man wafaqa ta'minahu, siapa yang lafaz amin dia bersesuaian sejalan dengan lafaz amin malaikat, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka diampunkan segala dosa-dosa dia yang telah lalu. Itu hanya diperolehi oleh orang yang sholat berjamaah di masjid. Itu rahasia yang pertama. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan yang pernah kau berikan kepada mereka 4 orang. Minan nabiyyin, nabi-nabi, was-siddiqin, orang yang benar, jujur, amanah, wasyuhada, orang yang mati syahid, was-salihin. Ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalan orang Yahudi, waladdallin, bukan jalan orang Nasrani. Maka seketika itu semua orang berkatakan amin. Bergoncang tiang aras, bangkit kemarahan orang kafir, menang orang beriman. Maka yang selama ini lemah, yang selama ini tak kuat mengatakan amin, selepas ini katakanlah amin. Adapun lafaz yang tak betul, salah. Waladdallin. Amin. Amin. Percayalah. Amin. Percayalah. Amin. Jujur. Maka Nabi Muhammad itu bergelar Al-Amin, jujur. Amin, percayalah. Amin, jujur. Amin, amankanlah. Amin, amankanlah. Yang betul yang keempat. Amin, kabulkanlah ya Allah. Kita tak tahu entah dari mulut yang mana doa itu menembus pintu-pintu langit dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mulut kita tak dikabulkan Allah sebab banyak makan riba, sebab banyak caci maki, hamun, sumpah serapah, sebab banyak ribah menceritakan aib orang lain. Tapi ada dia yang bukan ustaz, yang bukan profesor, yang bukan doktor. Sebab saya baru dapat semalam. Tapi rupanya hati dia bersih, dia selamat daripada riak. Hati dia bersih, tak ada hasad, tak ada dendam, tak ada takbur. Dia manusia biasa. Dia tidak popular. Dia tak ada account di youtube.com. Dia tak ada follower di Instagram. Tapi hati dia tulus ikhlas. Mungkin sebab mulut dia itulah doa kita dikabulkan Allah. Dia hanya berkata amin. 1000 orang solat, yang 99,999 satu pun tak dikabulkan, tapi sebab yang satu orang ini, maka kita sentiasa merasa. Makanya doa solat istisqa minta hujan, tak ada istisqa bersendirian, istisqa berjamaah. Sebab apa? Bila turun hujan, orang tidak menyangka sebab doa sayalah hujan itu turun. Yang kedua, ketika kita solat berjamaah nampak kaki imam, apakah iftirash atau tawarruk? Tawarruk, maaf beribu maaf cakap. Tawarruk rasa-rasanya tak boleh nak dicakapkan, tapi kerana masalah fiqh disebut juga tawarruk dari kata warik. Warik, maaf kalau silap salah, maknanya punggung, menempelkan ke lantai, maka disebut tawarruk.
Yang kedua iftirash. Iftirash dari kata firash. Firash artinya tikar, menjadikan tapak kaki kiri menjadi tikar. Kita tak tahu apa itu duduk iftirash, apa itu duduk tawaruk. Dari mana kita tahu duduk ni duduk iftirash, duduk tawaruk? Dari mata menengok kaki imam. Makmum saf pertama menengok kaki imam. Selama ini dia salah duduk iftirash dan tawaruk, dia betulkan sebab dia tengok kaki imam. Yang saf kedua menengok kaki makmum saf ketiga. Apa pula saf ketiga? Saf kedua menengok kaki makmum saf pertama. Saf ketiga menengok kaki makmum saf kedua. Begitulah terus menerus. Maknanya apa? Dalam solat berjamaah tidak hanya tentang masalah doa amin, tapi juga belajar gerak-gerak solat. Sebab hadis Nabi hanya bercerita tentang kalimat, tapi bagaimana praktiknya nampak mata dari Nabi. Nabi sembahyang ditengok sahabat, sahabat sembahyang dilihat tabi'in, tabi'in sembahyang dilihat tabi'in, tabi'in salat dilihat tabi'in, tabi'in salat dilihat imam mazhab salat dilihat muridnya, sampailah kepada guru-guru kita, sampailah kita sekarang. Mustahil orang yang solat berjamaah itu letak kakinya salah, kerana dia tasalsul birriwayat bisanad, dia tengok dengan kedua matanya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Oleh itu maka ini adalah belajar. Maka orang yang niat solat berjamaah ke masjid, niat belajar. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa yang keluar rumah dengan niat menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'a, sampai dia pulang ke rumah. Jihad, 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 jihad. Subuh jihad, zuhur jihad, asar jihad, maghrib jihad, isya jihad, malam jihad. Tak betul. Mana aku pernah pergi jihad ke Rohingya? Aku tak pernah pergi jihad ke Uyghur. Aku tak pernah pergi jihad ke Palestin. Kenapa dapat pahala jihad? Sebab niat dia ke masjid bukan hanya solat berjamaah, tapi niatnya adalah belajar solat. Ketiga, malaikat selepas solat subuh, selepas solat asar, ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah bertanya bukan karena tak tahu. Orang kalau bertanya biasanya sebab dia tak tahu, tapi Allah nak tanya sebab Allah nak bagi tahu pada sesiapa sahaja yang tak tahu. Kata Allah bertanya kepada malaikat, malaikat, ya. Jadi malaikat ini ada dua, malaikat siang, malaikat malam. Dia pakai sip juga, sip A, sip B. Lepas sembahyang asar, malaikat naik. Allah bertanya, malaikat, ya, masa engkau tinggalkan tadi, orang Jerudong buat apa? Kata malaikat, orang Jerudong ramai di masjid. Kenapa mereka ramai? Sebab mereka nak dengar tazkirah Profesor Dr. Abdul Somad. Masya Allah. Itu kata saya je lah. Tapi di tempat lain malaikat bertanya, ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hai malaikat, ya, manakala engkau naik meninggalkan tugas malaikat malam, apa kerja manusia di bumi? Mereka berkumpul ramai, ya Allah, penuh. Mereka nak berzikir dengan aku? Tidak. Mereka nak buat apa? Nak menengok bola sepak. Berapa banyak budak-budak muda belia dari pukul 4 hingga azan maghrib tak sembahyang. Hayya 'alas salah, kata muazin di masjid. Di situ pula dia gol. Orang yang solat berjamaah, maka dia sedang dibanggakan Allah kepada para malaikat. Ni yang ketiga. Kira-kira bagaimana perasaan kita dibanggakan kepada para malaikat? Oh, susah untuk diceritakan dengan kata-kata. Jangankan dibanggakan kepada para malaikat, dibanggakan kepada para masyarakat Brunei Darussalam saja bangganya, Masya Allah. Pagi tadi ada yang kirim kepada saya screenshot. Lupa pula, saya
ada ini majalah ke, newspaper ke, wallahu a'lam bishawab. Namanya Media Permata, newspaper, tarikh Rabu 29, tajuknya Pelajar Cemerlang Penyuluh Kegelapan, gambar paling besar Profesor Dr. Bangga, Masya Allah, bangga, rasa senang dalam hati, Masya Allah, Masya Allah, bangga. Tapi ini bukan dibanggakan kepada manusia. Orang yang sholat berjamaah dibanggakan kepada para malaikat Raqib, Atid, Munkar, Nakir, Kiraman, Katibin, Israel, Mikail, Israfil, dan malaikat-malaikat yang tak ada nama disebutkan Allah Ta'ala. Maka nanti malaikat Munkar, Nakir, manakala kita mati, dia tengok, ini siapa Munkar? Kata Nakir, inilah yang dulu selalu kita tengok dibanggakan Allah. Oh, kalau gitu tak usah kita tanya lagi. Selalu ini dibanggakan Allah SWT. Tapi bagi yang tak sembahyang ke masjid, malaikat Munkar, Nakir tanya, ini siapa? Entah. Siap-siap lah. Hammer dah siap lah. Oleh sebab itu maka malaikat-malaikat itu kenal dengan kita. Manakala manusia mati, datanglah malaikat membawa kain kafan min nur, terbuat dari cahaya. Turun malaikat membawa kain kafan dari nur, dari cahaya. Diambil ruhnya, diletakkan. Kemudian malaikat membawa masuk ke pintu langit yang pertama. Apa kata malaikat? Inilah orang yang kami rindukan, sebab tiap-tiap hari catatan dia, catatan amal dia, pagi dia juga, petang dia juga, pagi dia juga, petang dia juga. Kami dah lama rindu dengan dia, tapi ajal dia belum juga sampai. Mudah-mudahan kita masuk itu. Tapi ada pula yang dirindukan oleh malaikat pengazab. Aku memang dah lama nak menghantam dia gitu. Memang dah aku siap-siapkan dah gitu. Oleh sebab itu yang belum juga sembahyang berjamaah ke masjid, sembahyanglah. Allahumma ballaghtu, Allahumma fashhad. Sudah ku sampaikan ya Allah. Tak juga beriman kepada Allah, ku serahkan pada Engkau ya Allah. Malaikat-malaikat itu besar, Ustaz. Uli ajnihatin, bersayap. Masna, 2 sayap. Wasulasa, 3 sayap. Waruba, 4 sayap. Bila dia letakkan sayapnya di ujung timur, yang satu sayap di ujung barat, maka habis dunia ini. Satu malaikat. Itulah maka malaikat itu terbuat dari nur. Andai malaikat itu terbuat dari kulit, dari daging, dari tulang, tak muat dunia ini. Sempit. Makanya malam Lailatul Qadar itu disebut dengan Lailatul Qadar. Qadar artinya sempit. Qudira alaihi rizquhu. Ada orang yang disempitkan rezekinya. Lailatul Qadar, malam yang sempit. Kenapa malam Qadar itu disebut malam yang sempit? Tanazzalul malaikatu warruh. Karena semua malaikat-malaikat turun beserta ruh. Makna ruh 2 kata ahli tafsir. Yang pertama ruh manusia. Yang kedua ruh Jibril alaihissalam. Maka dibanggakan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada para malaikat. Ini yang keempat. Pagi dibanggakan. Dulu waktu aku mau menciptakan manusia, apa kata malaikat? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Untuk apa kau ciptakan mereka ya Allah? Nanti mereka hanya akan berkelahi menumpahkan darah. Apa jawab Allah? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku lebih tahu, kamu tak tahu. Inilah rahasianya wahai malaikat. Dulu yang kamu katakan mereka akan berkelahi menumpahkan darah, mereka akan berperang, mereka akan caci maki, mereka akan menikam. Hari ini kau saksikan mereka bersimpuh di rumahku, mereka berjamaah mengagungkan aku. Maka kita semua malam ini dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat.